Nkhani zake sungazimvetsetse, kulowelera ungapwetekeke. Jimendije Mama, baby. Asandopita. Uja. Kahititenga sunakone? Unaona? Eh? Kana mungoyambira pakola sikupita ukupita. Oh, mati ndikupita luja. Ndikamenya mamishoni. Ndifuso ndikupita kuti sindifuso ndikatani koma ndifuso ndikupita kuti. Eh, nzeni manena kuti ndikupita uja kathamanga thamanga yanga ija. Kuthamanga yako ija, kuthamanga zijani. Eh? Ukupita kuti kumene upita ungathamanga zijani kunena kuti yako ija, yako yako. Yeah, simona yamenya yonse basa pano. Thamange thamange ana. Sinafuso ndavula jani ndikufusa kuti ukupita kuti ukatani. Iwe chizukire ndimapona ndi program ise ndakusiya kugona. Eh. Lero Sunday ukathamanga thamanga kuti. Yeah, mas mazoa mission itu. Pajatu mission itu singatheke popanda mission. Iwe. Kuti mission itheke pamafuneka yani? Jimmy. Yeah. Sindiro sindikusekatu. Ndikufusa ndikupita kuti angonena kumene kupita. Ndikukathamanga thamanga mission. Ndikufusa ndikathamanga thamanga mission. Kodi ma mission ndi zinthu zopanda zina? Yeah. Choka chita kumene ukanena kuti ukasaka ntchito. Kaya kunena kuti uli ndi ganyo imene wapeza ke upita umo ungonena kumene upita ineni ngodziwa. Koma chikopa khoma pano. Ndidziwa amene ukupita. Upita kuti? Ukapanga chani? Mission. Ndikamenya mission. Iwetu? Eh? Suti ndikuseka. Of course ndikuziwa. Okay, basi. Ukupita ukamenya mission eti? Eh. Ungopita chipindako, ukanyamule ukalongeza ofaza kumukachikwa makakona bwana ukachi, unyamuka uzipita ukatuka pakhomo usakabwereso ukakhale ku mission kwako. Sono Yes, ndikukufusa upita kuti ukandikona umene ukupita sichoncho. Sizoti ukukhala ine ndizikuweta ndizikusunga nyumba mwanga muno. Ukamatuka pakhomo ndisamaziwa umene ukupita. Yeah. Akwanu kuti wewe ukamakhala kuzoti akwana amati uli ndine. Ndikusunga ndine. Eh. Ndipo ukamatuka umene popo ufuna kuti uzinyoka nyumba muno ine ndisamaziwa umene ukupita. Ndene sindikukakamiza inde sanduzo umene ukupita. Ukangonyamula ukangolongeza tizofata konchikwa pakuchipindako unyamuka uzipita ukatuka popo usakabwereso. Usakabwero zikapanga mamishoni ukapange mukazamaliza mamishoni anu mutonye mngoma zapita kwanu nyimkono kukhoma kungono usazabwerereso twene ndinaropa nawe nkani ndimangosuwa pokulandulira ndipo tapapa ukuti ukupita ukapanga mamishoni umakhala kuchoka bosa masanzika mwinaso apapa zangochitika mwayi kuti 4 andipeza ndili panopa. Yeah, chabuno ndi fotokoza. Eh, upita kuti zibana zoti ndikapanga uje mishoni timapanga uje ndikumayendesa uje chindege. Chindege ndi chijani? Eh? Chindege iwe ukumayendesa ndege tafotokoza bwino ukumayendesa ndege kuti ndege yaufiti ndege ya yeah, ndizamakono sangapatapo ndijani ndi technology eti umatha kumayendesa ndege cha uje pa phone. Oh, nyumba muno imakanika ndege yokuluka. Ayisangano ndazinzanga amene makhoti tikuyendesa mission. Kuti ndege yake iti. Ndege yake tikuyendesa. Ndege yofuna mpaka na mission oti anthu mpaka nakumane gulu ndaziyendesa ndege kuti iyende. Ayi. Ndege yake yaufiti ichani. Ayi, yosati yaufiti. Ndindi chani. Imati chani. Ngati zikuvuta ulongosola. Ayi, so ndikufotokozatu ndege yake ichani. Aviator. Chani? Aviator. Aviator? Eh. Aviator ndende zichani. Eh? Umayendesa nde chimakupasa ndrama. Chimapasa ndrama ukachiyendesa? Oh, makachiyendesa mwende kuti basi chimakhala chikugwetsa ndrama? Eh. Iwe, si bed imene? Eh, zokhala ngati zimene zozo. Iwe. Ukundosoti Jimmy ndi wotani? Eh? Iwe ndi wotani? Basi kusamba munthu sopo wanga amazogula ndekha mafuta ogula ndekha kuzulazula kumatenga ndrama zaine ndemwe kumanyango matu kumapita makaenda pete. Ayi komatu ndiyatito ulova omwewu usandiyankhulise mwana kwika wanimva ndikuze beti tu si ntchito. Beti si ntchito imene cha ndi game chabe. Suti munthu ungachadoti wewe uziba ndalama nyumba muno zimakhala zikusowa. Ndalama yanga matiresi ja inapita. Kuchipindako ndikakhale ndalama ndikaliko ntchito nchiwa mwanga ndimapeza ndalama yachokamo zaperewera ndikamakufunsa umakana umene kuti mwina makosokawo. Makosoka nyumba muno alowera pati zikhala motani. Iwe beta anthu amangoyenda ngati gemu chabe. Suti umene kuja ku munthu ukatenge salary yako kapena kumaba pa khomo ndalama kapena kuti ndikupatsa thumba la chimanga kupatsa ndalama yanga unapita nayo. Ukate iwe kwenikweni ndi chani? Kumakawanga beti basi ili mpaka nadziwa kulowa iwe uli ku beti. Ndalama ine iliyonse yomwe ndingakupase pena ndikupasa ndalama imene kuti ukagule zinthu chanji sumandipasa. Ndikakufunsa umangoyankhula zinthu zambirimbiri ine ndimangomva chisoni kukusiyira ndalamayo. Chimene ndingakuuze ukudziwa chani? Beti tu si ntchito. Beti si ntchito. Imene jayi ndi gemu chabe. Munthu sungatenge salary yako yonse ulendo nayo ku beti kuti ichuluka. Kumene kujako ndi gemu imene munthu wina okhoza kukhala ndi mwayi, wina okhala opanda mwayi. Suti munthu khati iweyo ulibe chochita ukanoti neyo ndisandusa beti ikhale business yanga. Zimene ukuchitazo ndikusaganiza Jimmy. Ndikusaganiza. Zimene ziya zinabwera kuti basi munthu ngokhala ndi ndalama yake ngopita ukabeti. Ukangoyenda ngati mmene anthu amayendera game. Wamva? Ne chabwino lero ndikangosewera. Ndalama yako aita ngoti? Ndalama yako aita ngoti? Ayi ndoti basi zinangokulowerera m'magazi tanyamukani muzipita. Mukavule zimene mwavala zomwe kuno ndikutumira. Beti je kuti chani? Alipo amene. Usapite userekeze upite uli pa ntchito pakhale ndalama. Iweyo mmene umapita umene ukabeta unakhala umene ukubetiyo ni ntchito. Iwe pano tibwezubwera ni wajumbo. Lilipo tsiku unabwera utagula masamba. Lilipo tsiku unabwera ndika jumbo olongonyamula jumbo yekho bwana nepo koma lilipo. Ndiye basi uzingopita umene kuko ndalama zanga zikangothira umene koko. Tanyamukani mupite mukavule ndikutumeni kusika mukagule ndiwo ndizapheka. Pitani mukavule sizimenezoyo. Ngoyimbira anzanga kuti ndati usatenge foni itanyamuka uzipita. Beti koma mamuna weni mamuna ovesa chisoni kwambiri. Ulova mweyo mpaka nakwanisa kuti basi bora ndingayamba beta tazindu pita ntchito. Mukamachoka pano mwasambasamba mwavazo chena. Anakuziwisa ndi beto adakulakwira nana akakufotokozerani bwinobwino.